landléide ag cine amig. Brónar an mós sé go macríise. Dúdig magró is dog me clítha. Gan cara gan compánach fáín mahíise. Ach an léonsem lár is mé a cine. Cúmála sin bín fáil ag na bhuail aistriúchan bhéarla na focail agus frásí is deachras na leir a bhés áglé. Rud a carmín go mór leis an léitheoireacht muna bhfuil an Gaeilge go Féile Léitheoireachta. Dábhrí sin tá deise go fiúháin nach bhfuil ach ag fálam na Gaeilge mar sin bheith mar bhuail den club leabhar seo ar líne. Tá Gaeil cultúr ag siúil go spreagadh an tionscadul seo ar líne, daoine le club na nua a thosnú. Ní bhain in éireann ach go dtíortha eile mar na stáitiúnta agus an Austrráil ina bheith lot na Gaeilge gníomhach Hannaí. Dá theangach a bhuair méid na dáanta seo. Agus tá an tóir ar na leabhar dá theangacha seo le blianta beaga anuas. I mo thuaim nuair a bhíonn fáil ar na leabhar dá theangach, is féidir le níos mó le thuirí sult a bhain tasú. Chuig me go dtí íchaint líam I bhuirtha a bhí ar siúil cúpla seachtaina hin, agus cnúsach dá theangach an leabhar nua uig, dar tedal fuil fear. Tá siad ar ceann na cólachtaí Féile Léitheoireachta is speisiúla sa tír. Agus ar an ggólach príváda Féile Léitheoireachta Gaeilge is mó. Mar nóta beag, ceapan go bhfuil gnéithe an dáin sin cosú leis an árán ordinary men a chan Christy Moore. Seo an céad líne den árán seo a scríb Peter Hames. I'm an ordinary man, nothing special, nothing grand. Sin é,